Пурнӑҫ аталаннӑ май ӗлӗк усӑ курнӑ япаласем манӑҫа ан тухчӑр тесе тӑрӑшать Элӗк районӗнче Йӑранарта пурӑнакан 82-ри Галина Гордеева. Вӑл кивӗ, ҫапах та лайӑх упранса юлнӑ япаласене пухса килӗнче музей йӗркеленӗ. Кинеми патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Эп ҫакӑнта качча килсен ҫакна илсе ҫакрӑмӑр. Ҫав часси. Элӗкки часси. Халь унпа усӑ курмасть. Акӑ чаппуҫҫи. Авӑн ҫапмалли. Ҫырса хунӑ. Икки тан та пур. Акку вара ҫӳлелле килте памалли ик ӳпле сенкер. Акку кунтӑк тыракмалли. Галина Гордееван музейӗнче тахҫан пурнӑҫра куллен кирлӗ пулнӑ япаласем упранаҫҫӗ. Кинеми вӗсене манӑҫа кӑларас мар тесе музей йӗркелеме шутланӑ. Ку уншӑн астӑвӑм пӳлӗмӗ. Пӗртен-пӗр хӗрӗ Ольга питӗ ир, вунсаккӑртах пурнӑҫран уйрӑлнӑ. 30 ҫул ытла ӗнтӗ Галина Николаевна чунри хуйха ӗҫпе пусарса пурӑнать. Хӗрӗн пӳлӗмӗнчи хӑмасене сӳтнӗ те вӗсемпе музей валли кӗтес тунӑ. Сӑмах май, Ольӑн япали кунта чылай. Октябренок, пионер, комсомол паллисем, шкулта лайӑх ӗлкӗрсе пынӑшӑн панӑ наградӑсем. Вӗсем халь ҫитӗнекен ӑрушӑн кӑсӑклӑ экспонатсем. Кил хуҫалӑхри ытти япаласене те кунта вырнаҫтарнӑ Галина Николаевна. Ку ача сӑпки ӗнтӗ, Оля сӑпкиах. Пурӑннӑ мачча ҫинче. А ку шкул сумки эпир пирпе кайнӑ. Шкул сумки. Ӗлӗк пурнӑҫ пач урӑхла пулнӑ. Ӗҫ хатӗрӗсене ытларах йывӑҫран тунӑ. Чашӑк-кашӑк та хальхи пек мар. Ҫакна килти музейри экспонатсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Кӑкшӑм, кашӑк, ҫӑпала. Тӑвар, тӑвар сулланчи, тӑвар янӑ илӗк. А ку вара ҫу куршакки пулнӑ. Тӗкӗ те пур, калакки те пур, куршакки те пур. Ҫу янӑ елӗк. Хуралса ларнӑ вӑл. Кунти ӗлӗкхи учебниксем хушшинче иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче пичетлесе кӑларнисем те пур. Вӗсем паян пӗлӳ илме кирлӗ мар пулин те тытса пӑхма, вулама ҫав тери кӑсӑклӑ. Чӑваш чӗлхи Грамматики, кӗнеки, тӑван сӑмах чӑвашла Шупашкартан килчӗ те учительница ой ҫакна пӑхать анчах мӗн вӑл чӑваш ачисене вӗрентет те унла кирлӗ пуль парса марым. Чылай экспоната Галина Николаевнӑна кӳршисем килсе панӑ. Ҫӗвӗ машини Зоя Семенован, патефон Михаил Спиридоновӑн. Ҫапла музей пуянланса пынӑ. А килте усӑсӑр выртаҫҫӗ вӗсем. Кунта ҫын, ҫын куҫ умӗнче ҫын пӑхать, ҫын пӗлет. Татах та пур-ха халь ман пуҫтаркаламалли. Татах илсе килсе парап. Пир тӗртмелли станок ҫав таран пӗтӗмпе пурте пур. Целости, сохранности тупма пултарнӑ ӑна. Кам усрама пултарнӑ-ха ӑна ҫак таранччен? Вӑл пирӗн килте те пулнӑ. Но пирӗн ҫуккӑ вӑл ку таранччен. Никам та усраман. Вот Музейри ҫи-пуҫ сцена ҫине тухмаллисем мар. Вӗсене кунти чӑвашсем кулленхи пурнӑҫра усӑ курнӑ. Паянхи кунччен сыхланса юлнӑскерсене кинеми типтерлӗ упрать. Нӳрелсе каясран ҫулла урама кӑларса типӗтет, йӗке хӳресем ӗрчесе каясран та тимлесе тӑрать. Ку ҫырмалли чернил. Унпа иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче усӑ курнӑ. Галина Николаевна ятарласа чернила Комсомольски районӗнчен илсе килнӗ. 50 ҫул ытла упранакан шӗвекпе паян та ҫыру шӑрҫалама пулать. Ӗлӗкхи тарасана Патӑрьел районӗнчен кӳрсе килнӗ. Ку чукун утюг. Ӗлӗк вӑл кашни ҫемьерех пулнӑ. Унта вӗри кӑмрӑк хурса ҫи-пуҫа якатнӑ. Паян ҫак экспоната музейра кӑна курма пулать. Галина Гордеева музея виҫӗ ҫул каялла йӗркеленӗ. Унти экспонатсене курма час-часах ун патне ял ҫыннисем килеҫҫӗ. Кинеми хӑнасене яланах хапӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Владимир Синдеев.